Meunurot lôn, Cheki GAM ka gadôh konsentrasi. Ka gadôh konsentrasi hana meu'oh peugét lé. Jadi, peue nyang leumah lam ulée, nyang keu nyan geupeugét keu live streaming. Nyang penting na ureuëng nonton. Lhée goe keugagalan Cheki GAM seulayeue teuingat lôn, lheueh damé Aceh. Lhée goe. Ha, jadi meunyoe gagal nyang tanggal 26 Maret, jadi gagal nyang keupeuet goe. Teuma ureuëng peuet goe gagal, pane jeuet. Iji, dia peugah lom saboh bahwa soe lôn, soe Teungku Cheki, peue GAM, peue kon GAM. Jadi hana hak untuk jak pertanyakan bak lôn, tanyoe nyoe GAM atau GAM. Nyoe adalah penghinaan. Nyoe kon hina keu lôn sidroe mantong, nyoe hina keu ureuëng-ureuëng laén, seakan-akan KPA lah nyang GAM atau ureuëng-ureuëng nyan tok nyang GAM. Sedangkan GAM di Aceh luwah, jai that. Ha, nyan ka lheueh lôn peugah, na aktivis GAM, na sipil GAM, na TNA GAM, agam dan inong, na ureuëng bantu GAM, simpatisan. Takalon, lôn neuk bahas tentang persoalan Cheki GAM. Judulnya, Cheki GAM bermimpi menguasai istana dan menggantikan panglima. Yang pertama, saya mohon maaf kepada subscriber yang berada di luar Aceh, yang tidak paham bahasa Aceh. Saya mohon maaf. Ini live streaming ataupun konten berkaitan dengan Aceh. Saya harus berbicara dalam bahasa Aceh karena membalas ataupun merespon video Cheki GAM yang ingin menguasai istana Wali Nanggroe Aceh. Kru seumangat, kru seumangat, kru seumangat keu bandum rakan-rakan. Nyang phon that, ureuëng droeneuh bék terprovokasi dengan isu-isu miring yang disebarkan oleh Cheki GAM Independen. Sesuai dengan lagu Bang Rafli. Hana meunéné, pané meusoe-soe. Hana taturi, pané tatusoe. Jadi rakan-rakan lôn, haba fitnah ataupun berita-berita bohong yang selama nyoe disiarkan melalui live streaming Facebook Cheki GAM, neunonton jeuet, neupatéh bék. Nyan ban. Nyoe hana lôn meutaroh ngon Cheki GAM, hana lôn meuhaneng. Tanggal 26 Maret thon 2021, lôn na di Banda Aceh. Lôn neuk kalon, padub juta droe na ureuëng nyang ipeutreun u Banda Aceh, ineuk gantoe panglima dan ineuk kuasai istana Wali Nanggroe. Meunurot lôn, Cheki GAM ka gadôh konsentrasi. Ka gadôh konsentrasi hana meu'oh peugét lé. Jadi, peue nyang leumah lam ulée, nyang keu nyan geupeugét keu live streaming. Nyang penting na ureuëng nonton. Lhée goe keugagalan Cheki GAM seulayeue teuingat lôn, lheueh damé Aceh. Lhée goe. Ha, jadi meunyoe gagal nyang tanggal 26 Maret, jadi gagal nyang keupeuet goe. Teuma ureuëng peuet goe gagal, pane jeuet taikot lom. Mungkin ureuëng droen nyang tinggai di Aceh, neuteupeue-teupeue teuh nyang gagal. Na padub-padub boh persoalan nyang gagal. Nyang phon that jih lheueh jak Jakarta, jak peugah na suara bak Presiden Jokowi melalui penghubung, na suara bak jih untuk Presiden di Aceh, 3 juta droe. Ternyata nyan gagal. Hana iteumé jih walaupun Jokowi menang di tingkat pusat dan hari ini sudah menjadi presiden yang kedua kali, periode yang kedua maksudnya. Dan Bapak Presiden Jokowi memang orang yang sangat profesional dalam berpolitik, merangkul lawan. Buktinya, Prabowo dan Sandi dirangkul jadi menteri. Cheki GAM tidak dirangkul. Jadi, atas kekecewaan Cheki GAM terhadap presiden ataupun terhadap orang-orang yang pernah didukungnya, jadi dialihkan isu untuk diciptakan kondisi kegaduhan di tengah-tengah masyarakat di Aceh, diciptakan kondisi yang bahwa dia masih punya pendukung. Jadi, taneuk kalon tanggal 26, na pendukung ipeue hana. Peue droe sagai dua ngon nyang sering peugah video. Yang kedua, gagal menghalau KPK untuk idrop Bang Wandi ba u Jakarta. Tanyoe hana tateukabô, hana tapeugah haba teukabô, hana tapeugah haba embong. Insya Allah, meunyoe GAM roh ureuëng nyan hadang, Bang Wandi han leupah iba Jakarta. Meunyoe Muzakir Manaf roh jak tham, Bang Wandi han iba Jakarta. Teuma Cheki GAM jak tham, pane jak peucaya Jakarta, pane jak patéh. Pat peungaruh. Nyan gagal nyang keudua. Di Minimi gagal. Jadi, uroe nyoe, ureuëng-ureuëng gagal hana tapatéh. Ha, ureuëng gagal hana tapatéh, nyoe basa Aceh, ureuëng suang. Jadi, meunyoe ureuëng droen neupatéh, berarti ka ék peubangai lé jih. Nyan ban. Nyan misi ineuk peusaho KTP, ineuk peuleumah dukungan nyang bahwa jih na masa. Apakah nanti suatu saat dia akan jadi tim ses selanjutnya atau mencalonkan diri di Pilkada Aceh? Apakah tahun 2024 atau 2022? Yang jelas dia punya misi terselubung dikait-kaitkan dengan gantoe wali nanggroe. Ban. Jadi, meunyoe nyoe jilakukan, meunyoe nyoe berhasil dilakukan, lôn ka lôn beuet jaroe keu Syeki GAM. Pulang nak gantoe panglima, nak gantoe Muzakir Manaf. Cuman padub droe ka ipeulatéh teuntra Syeki GAM selama terjadi gerakan Aceh Merdeka. Na saboh teuk lom nyang imaku sabe-sabe, imaku droe GAM. Jih GAM 76, GAM 77, GAM 78. Alah hana ipeugah GAM 87. Jadi, lôn lakée kalon nomor register jih padub, lôn lakée kalon surat angkée nyang teuh hana ipeuleumah, nyang letting jih nyang teuh hana ipeuleumah. Ha, beutôi, ureuëng geukirém lé wali u luwa nanggroe. Jadi haba-haba bangai nyan stop baju keudeh, pike urusan droe mantong Syeki, meunan keuteumé raseuki gantoe igoe. Nyang igoe tinggai dua aneuk teuk. Ha, jadi bék tinggai igoe sineuk teuk di tanggal 26. Hana soe patéh lé teuk. Ha, jadi live streaming nyoe sengaja lôn peugah dalam bahasa Aceh, bahasa-bahasa nyang lagée nyoe, bahasa-bahasa nyang kontan lagée nyoe, supaya gob bék teupeue. Ha, miseue na awak Jawa nyang teupeue bahasa Aceh, terserah. Nyang jelas lôn peugah ngon bahasa Aceh, tateupeue sabe-sabe droe teulom. Sabe-sabe droe teusagai tateupeue, hana iteupeue lé gob. Memang nyoe buet malée. Hai buet meupaké sabe keudroe-droe kon buet malée. Jadi nyang taneuk peugah, bangsa Aceh bangsa nyang meuadab, meuagama. Ha, sopan santun adalah budaya kami bangsa Aceh. Jadi meunyoe lagée nyan watée uroe gadôh caci gob, peugah live streaming caci gob peuleumah bak aneuk. Caci meuntroe Malik, caci, pukon Muzakir Manaf. Memang jih pengorbanan Syeki GAM dengan meuntroe Malik na seubanding. Padub ribée droe teuntra Libya, seuingat lôn, padub boh tahap, 700 droe teuntra Libya. Padub béh péng Syeki GAM ba ureuëng Libya, padub béh péng meuntroe Malik. Sehingga nak kudeta, nak cok wali nanggroe keu jih. Ateueh dasar peue? Ha, peue na rôh dalam organisasi nyoe peue hana? Jadi, seulama nyoe ipeugét video sabe-sabe pencemaran nama baik, fitnah, dan lain-lain yang bertentangan dengan Undang-Undang ITE. Nyan jih warga negara Indonesia. Tapi hana talapor. Kon hana talapor, gohlom talapor. Taci kalon ilée. Nyoe kan teungoh peuék layang. Jadi taci kalon ilée, enteuk trok masa enteuk talapor, akan talapor. Nyan ban. Jadi, saran lôn kepada rakan-rakan bandum, khusus jih aneuk-aneuk muda Aceh nyang jak u Malaya dengan kad tsunami. Ha, dengan kad tsunami sigohlom namé neubeurangkat ureuëng droe troh keudeh. Silakan neupeubuet peujuangan, neugabong ngon ureuëng-ureuëng peujuangan di Malaysia, hana masalah. Tapi nyang bék neuikot Syeki GAM. Karena jih teungoh jinumpang tenar, teungoh mita panggong untuk misi tersendiri. Yang jelas, di saat geutanyoe lam glé, jih na Jakarta. Di saat geutanyoe teungoh tapeudong Aceh Merdeka, jih na bak TV One di Jakarta. Jadi kiban cara? Ketika ureuëng nyoe ka sepakat dan nyoe damé, ka geucok saboh keputusan politik lé wali untuk geupeudamé Aceh nyoe, karena mengingat menimbang ateueh saran daripada badan-badan dunia termasuk PBB, masa nyan Kofi Annan nyang jak u Banda Aceh untuk diyue damé para pihak yang bertikai agar bisa disalurkan bantuan untuk korban tsunami. Jadi manyét nyang ka meureutôh ribée hana meusoe cok, karena di Aceh mantong dalam kondisi perang, konflik, hinan disarankan damé. Bunyi jih lagée nyoe. Kami sarankan kepada pihak yang bertikai agar segera berdamai, segera ke meja perundingan supaya jenazah bisa diangkat dan bantuan dunia internasional bisa disalurkan. Jadi ateueh dasar tekanan nyan, ateueh dasar arahan saran dari PBB, maka jih geudamé. Kon ka damé beurangkaban. Nyan damé bukan kon damé lam Polda Triang, geudamé dai-dai. Hana. Damé teupeue lé badan dunia. Nyan GAM nyang diakui lé Indonesia antara ngon uroe nyoe, GAM di bawah pimpinan Malik Mahmud Al-Haitar, kon di bawah Syeki. Han patéh jak kalon tanda tangan, peue tanda tangan jih, peue tanda tangan Malik Mahmud. Jadi uroe nyoe bék peugah nyang hana-hana Syeki. Memang tanyoe na dua kemampuan tanyoe harus na. Yang pertama, apabila perjuangan nyoe talanjut dengan perang budé, dibutuhkan ureuëng-ureuëng nyang beuhe, ureuëng-ureuëng nyang gagah. Dan apabila perjuangan nyoe talanjutkan dengan perang politik, dibutuhkan orang-orang yang cerdas, orang-orang yang cerdas. Kon ureuëng-ureuëng nyang lagée kah, nyang na pikiran-pikiran untuk peukaco, pikiran-pikiran untuk peuadu domba sesama bangsa Aceh. Video nyoe lôn tujukan keu Syeki GAM, nyang meutanggong jaweueb video nyoe Imran Pasé, channel YouTube resmi Imran Pasé. Terima kasih. Tanggal 26, takalon Syeki, peue beutôi-beutôi dikuasai istana wali nanggroe, peue cuma dimeulumpoe. Saran lôn sigoe teuk Syeki, meunyoe na péng gantoe igoe, igoe bék lagée nyan. Hana layak ureuëng politik igoe dua neuk meunan. Manoe beugleh, kruet beubrewok, man bék peugét lé, kuproh api-api meunyoe ka peugét lé lom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kru seumangat keu droen mandum, bansa lôn, bansa Aceh bansigom donya hana keucuali, mandum, kok jih mandum nyoe lôn peubagah, karena nyoe sengaja lôn peugét video khusus. Arti jih, karena nyoe le that permintaan dari syedara-syedara tanyoe, semoga beuna klarifikasi terhadap peue nyang difitnah oleh, peue kheun nyan, si Imran, si Imran Pasé. Jadi lôn lakée meuáh keu syedara-syedara lôn di Pasé, nyoe hana bermaksud lôn akan mengecam ureuëng-ureuëng droe nyang di Pasé dan seterusnya. Hana. Nyoe lôn klarifikasi, kebetulan si Imran tinggai di Pasé. Bahwa ketika dipeugah lôn, na lôn peubuet nyoe adalah kepentingan gob laén, baik nyan dipeugah Jakarta, baik nyan suruhan Jakarta, dan na lôn sebagai, peue kheun nyan, alah peue lah bin, lah peugah macam, lah peugah nyan ka iba-ba konstitusi gob. Ha, jadi, arti jih peue keuh ék dibuktikan, peue keuh na data nyang valid, database nyang valid lôn sebagai nyan nyang disebut nyan. Neutulông yue lakée siat database nyang jelas. Ha, tapi lôn teutap, nyoe lôn hana lôn lapor jih, karena lôn teupeue jih memang saban-saban ka tateupeue bahwa jih nyan memang ureuëng teungoh didukung pengkhianat. Nyang lôn peugah adalah teungoh didukung Panglima Tibang, teungoh didukung ureuëng-ureuëng nyang ka meunari-nari ateueh peunderitaan bansa Aceh. Ha, jadi, nyan mantong, kemudian, ijih, dia peugah lom saboh bahwa soe lôn, soe Teungku Syeki, peue GAM, peue kon GAM. Jadi, hana hak untuk jak pertanyakan bak lôn, tanyoe nyoe GAM atau GAM. Nyoe adalah penghinaan. Nyoe kon hina keu lôn sidroe mantong, nyoe hina keu ureuëng-ureuëng laén, seakan-akan KPA lah nyang GAM atau ureuëng-ureuëng nyan tok nyang GAM. Sedangkan GAM di Aceh luwah, jai that. Ha, nyan ka lheueh lôn peugah, na aktivis GAM, na sipil GAM, na TNA GAM, agam dan inong, na ureuëng bantu GAM, simpatisan. Nyan mandum punya hak nyang saban untuk tinggai di Aceh. Nyan saboh. Jadi, jih bék teulalu meuhina, ka lheueh dihina ureuëng-ureuëng di Malaysia. Dan seterusjih kiban, kemudian uroe nyoe, jih oleh ureuëng-ureuëng nyang di Malaysia. Jadi, bék keu teupeungaruh lom masyarakat lôn nyang peugah droe berjuang, nyang peugah droe teungoh ingin melanjutkan perjuangan, uroe nyoe bék keu dihambat oleh ureuëng-ureuëng lagée si Imran Pasé. Ha, seperti lôn hana lôn sebut nan beurokon, karena nyoe le permintaan agar bék terpengaruh ureuëng-ureuëng laén nyang ka sajan tanyoe, walaupun untuk hana didukung Imran Pasé peugah, tapi nyoe untuk bisa seharusjih geutanyoe meusaboh jeuet keu peucah lom. Jadi nyoe lôn klarifikasi, kon klarifikasi peue-peue, bak jih seharusjih klarifikasi. Lôn hana peureulée lôn klarifikasi, karena nyang lôn peugah haba nyoe adalah lôn ateueh nama bansa. Pakon jih jak peugah keu ureuëng, peue ék tanggung jaweueb lôn peugah kon bansa Aceh? Jih ék tanggung jaweueb jih peugah lôn kon bansa Aceh. Ha, dan kemudian jih peue ék tanggung jaweueb bahwa geutanyoe nyoe hana punya hak untuk membicarakan tentang Aceh. Ha, jadi, dinoe nyang peureulée keuneuk peugah adalah, lagée lôn peugah, dipeugah droe awaknyan TNA nyang na di dalam Malik Mahmud Syekh, dalam Muzakir Mahmud Syekh, peue nyang ka jipeubuet awaknyan. Nyan jeuet tatanyong geutanyoe. Kon jih jak tanyong bak tanyoe. Nyan sabe ka lheueh lôn peugah. Maka jih nyoe klarifikasi singkat, klarifikasi singkat keu si Imran. Hai adoe, hai teungku, ikah, meunyoe memang ka mangat ngon peuti Muzakir Manaf, jak. Duek kah bak sagoe atau dukung yum Muzakir Manaf CS dan Malik Mahmud CS. Kamoe sebagai bansa Aceh, bansa Aceh kheun na GAM, na TNA, na ulama, na mahasiswa, na masyarakat, dan seterusnya, baik dalam maupun luar nanggroe. Jadi, di kamoe punya hak nyang saban. Geutanyoe punya hak nyang saban udeb di Aceh nyoe untuk tapertanyakan bak seperti si Malik nyang teuntra-teuntra sajan droe, hai Imran Pasé. Geuyue meusumpah di wali adalah tuboh ulôn, nyawöng ulôn, harta ulôn, tuboh ulôn, nyawöng ulôn dan seterusnya takurbankan untuk kepentingan kedaulatan bansa Aceh. Kon untuk kepentingan partai politik, kon untuk kepentingan cok jabatan bak RI, kon untuk kepentingan jak peungeut bansa. Kon nyan, jadi awak-awak kah inoe ka kapeungeut bansa Aceh. Di lôn, ateueh nama lôn pribadi dan bansa, lôn pakat bansa-bansa lôn nyang laén beudôh. Bék teungeut. Nyan di lôn tinggai, bahwa nyoe ka 15 thon ka MoU Helsinki, bahwa geutanyoe ka dipeungeut. Nyang peungeut nyang keu Putéh Si Malék, nyan nyang lôn peugah. Oh, di gata meurasa mangat teungeut, jak aju. Jadi, bék jak peungaroh gob laén, bék jak kicam gob laén, sang-sang gata soe inan. Ha, nyoe lôn lakée meuáh keu syedara-syedara lôn nyang di Pasé. Kareuna lôn kheun Imran Pasé, kon berarti ureuëng droe di Pasé lagée saban lagée Imran Pasé. Kon, bék enteuk ipeupeucah lom. Ya, lôn teupeue Pasé nyoe adalah darah nyang sangat kreueh lam beujuang. Nyang sangat ideologi nyang kreueh, nyang sangat beutôi-beutôi lam peujuangan. Bahwa peujuangan bansa Aceh adalah geutanyoe ingin daulat keudroe, ingin tajalankan huköm droe, hana teurimong peurintah daripada bansa laén. Nyan keuh ideologi GAM. Jadi sabe lôn peugah, meunyoe kah-kah nyoe uroe nyoe ka sajan partai, nyan berarti hana lé ideologi GAM. Nyoe kah nyoe ka tuka GAM ngon KPA, berarti hana lé ideologi GAM. Nyan nyang lôn peugah. Dan awak kah nyoe ka jeuet keu bupati, ka jeuet keu gubunur, ka jeuet keu wakil gubunur, ka jeuet keu, nyan berarti kon lé GAM. Ilôn nyan tok nyang lôn peugah hai Imran Pasé. Jadi hana peue jak fitnah-fitnah lôn. Peue nyang ka kafitnah nyoe, beu-ék ka tanggong jaweueb. Ha, lôn hana kulapor, tapi droe beu-ék ka tanggong jaweueb ngon bansa. Ha, ka lheueh kahina ureuëng Himalaya. Inoe ka keuneuk jak peugöt konflik lom ngon ureuëng-ureuëng laén. Ngon lôn hana peue, tapi nyoe meuganggu ureuëng-ureuëng nyang teungoh tapike nyoe teuhadap geurakan tanggai 26 nyoe adalah geurakan bansa. Maka lôn himbau, wahai aneuk bansa lôn, GAM-GAM nyang hana tamong lam partai, GAM-GAM nyang hana tamong lam KPA, GAM-GAM nyang hana tamong lam GAM, saboh droe. Ha? Bék teuganggu ngon haba-haba si Imran Pasé nyan. Lôn peugah, seperti lôn hana lôn balah, kareuna nyan soe jih lôn keuneuk balah. Tapi lôn teutap kuhargai, ha, agar kubri klarifikasi, bék meuluwah keu, bék jeuet keu peunyakét. Ka jeuet keu peunyakét nyang ka icok partai, ka jeuet keu peunyakét ka icok KPA, ka jeuet keu peunyakét ka iseumah nyan-nyan mandum, bék jeuet keu peunyakét untuk tahambat geurakan nyang untuk keupeuntengan bansa. Nyan nyang lôn peugah syedara-syedara lôn. Nyoe ka lôn peuteubiet su lôn nyoe, seumoga beujeuet keu peurhatian geutanyoe mandum, bahwa lôn nyoe kon lagée jih peugah. Ha, nyan lôn kon lagée jih peugah. Meunyoe memang ék dibuktikan kon deungon foto, deungon database laén, lôn na kupajoh beugaji, lôn na memang na peurintah ureuëng, peue na sigala macam beuntuk lam peurintah, berarti na ibayeue dan seterusnya. Nyoe yue buktikan bak jih. Bék jak peugah lôn keumudian na kujak kunjungi sidin Minimi. Bék jak peugah lôn na kukunjungi, na dong foto deungon pihak-pihak peujabat RI. Nyan kon bukti database. Kareuna lôn nyoe adalah sebagai bansa nyang berkomunikasi deungon soe mantong. Tapi ideologi lôn, pikeran lôn, ya untuk bansa lôn. Ha, lôn kareuna hana kutamong lam partai politik hana lôn, lam peumeurintah hana lôn. Ha, dan sebagai gubunur hana lôn, sebagai staf ini, staf itu hana lôn. Tapi meunyoe nyan na, kajok database. Peue lôn peunah jeuet keu staf Irwandi, kajok. Peue lôn peunah jeuet keu staf Doktor Jenny, kajok. Peue keu lôn na peunah jeuet keu staf si Mualem, kajok. Nyan kheun database. Meunyoe ék kabuktikan nyan, nyan barô jeuet kakheun keu lôn meurangkapeue. Jadi bék kafitnah lôn, hai Irwan Pasé. Nyan meunyoe kasebut-sebut konstitusi gob, nyan meurusan droe keuh, bék kapeusalah lôn. Bék kapeugah teuk lôn lapor keu awak kah. Ha, nyan kupeugah. Meunyoe kakheun, kakheun keu lôn. Bék kapeugöt-peugöt ancaman-ancaman nyang meungeulugoe droe kheun treuk. Ha, kapeugah teuk lôn keubai huköm. Ha, jadi nyoe keuh nyang peureulée lôn klarifikasi. Seumoga di dalam video lôn nyoe, lôn himbau keupada aneuk bansa bansigom donya, meusaboh droe. Meusaboh droe keumbali ateueh keukuatan rakyat, ateueh keukuatan bansa, ha? Dan keu syedara-syedara lôn nyang na di sagoe-sagoe mandum. Lintas barat, lintas timu, lintas teungoh, dong ateueh keupeuntengan bansa. Ha? Tinggaikan partai politik, tinggaikan KPA, tinggaikan nyang dukung-dukung peumeurintah uroe nyoe, dan tinggalkan fitnah-meufitnah di antara bansa uroe nyoe. Nyoe ka teupaksa lôn serukan nyoe. Seperti jih hana peureulée lôn respon atas Imran Pasé nyan. Tapi teupaksa lôn respon. Kareuna nyoe na seubagian keucil jikeuneuk jeuet keu peunyakét gara-gara haba jih. Ha, nyan maka jih lôn inginkan itu bék na peucah lé. Seb peucah ngon ipeucah lé KPA. Seb peucah ngon dipeucah ngon partai. Seb peucah deungon dukung-dukung gubernur. Nyan seb peucah. Inoe bék peucah deungon haba-haba nyang hana sisuai, deungon haba nyang hana data nyang valid. Ha, nyan lôn peugah. Bék jeuet keu fitnah deungon haba-haba gob. Buktikan. Peue tampilkan lagée yue tampil bak lôn, yue tampilkan. Nyoe surat peurintah dari si A dan si B. Nyoe sibagai, peue kheun, tim nyoe, tim jéh. Meunyoe ulôn jak peugah dukung Jokowi, lôn simpatisan. Daripada kudukung Prabowo, lôn simpatisan. Lôn kon tim sukses. Ha, nyan nyang peureulée peugah bak ureuëng-ureuëng droe keuh mandum. Seumoga lôn meujeulaih, di lôn adalah karena tinggai di Indonesia, lôn berjalan di Indonesia. Beda watée lôn tinggai di Australia, hana mupok deungon keadaan-keadaan nyan. Hana mupok ngon pilkada, hana mupok ngon pilpres, hana mupok ngon pileg, hana. Karena di Australia hana urusan ngon nyan. Jadi ketika lôn ka di Indonesia, pasti lôn berhadapan ngon nyan. Bék tapeugah lôn, jeulaih peuté si Muzakir Manaf CS nyan, Malik Mahmud CS, didukung Prabowo nyan ureuëng poh bansa di watée nyan. Jadi di lôn hanya ingin kembali, daripada dukung Prabowo, lôn dukung Jokowi. Uroe nyoe ketika Jokowi hana lagée harapan nyan seurah aneuk bansa, kon teuseurah bak lôn. Karena lôn kon staf-staf khusus, lôn kon na ie gaji, kon na sapeue. Nyan nyang ka teugas syedara-syedara, nyoe bék lé neulakée jak tanggapi video si Imran. Ka neuteupeue droe ka lôn peugah lhée boh. Nyoe jih ureuëng nyang teungoh didukung pengkhianat kon jeulaih. Dukung Pak Wali Mahmud Al-Aitar nyan. Ha, nyang keudua jih kon didukung Muzakir Manaf sebagai Panglima Pramuka. Cit ka jeulaih, geutanyoe bertentangan ngon awaknyan. Ha, jadi nyoe nyang lé, nyang neupahami ya syedara lôn. Seuharôh jih bék neuayue tanggapi nyan, neutanggapi lé droeneuh aju. Ha, tapi lôn tanggapi cit, mungkin ureuëng-ureuëng droe hana jeuet cok risiko lagée lôn. Ha, ilôn lôn jeuet cok risiko ateueh beutôi. Ha, beurangkapeue jeuet, ya ancam jeuet lôn siap. Nyoe keuh lôn peugah, lôn teumakot ureuëng droeneuh goyang. Ha, lôn peugah, nyoe goyang, maka tanggai 26 hana Islah goyang. Geutanyoe teutap tajak. Bék neuikot lôn jeuet lôn peugah. Ikot droeneuh maséng-maséng tapi beusaboh tujuan. Bék ya peupeucah lom. Tapi meunyoe peucah, hana kuat. Ka lheueh lôn peugah lheueh neujak 100, 200 droe bak Meuligoe Wali, hana ipeureumeun, awaknyan ibeurangkat. Itinggai droe aneuk putéh si Malik. Dia jak bak Mesjid Raya, meunan cit peuék sidroe dua droe. Lheueh nyan dia meudawa ngon TNI, meudawa ngon polisi. Awaknyan hana ijak. Nyang ka lheueh lôn peugah sabe, dinoe tajak meusigoe Aceh. Ha? Meusigoe droe tajak. Nyan nyang lôn peugah sabe-sabe. Ha, göt, subhanallah, kru seumangat keudroe, salam peumulia, lôn lakée meuáh keu droe-droe nyoe mandum. Nyang ka salah neumuphom keu lôn, sabe lôn ka lôn jok nomor telepon 0853, 1451, 11, 111. Jadi neutelepon lôn, bék na deungoe haba-haba fitnah dari si Imran Pasé. Nyang jih mantong di Malaya hai jijak lé nyan. Ha, nyan ban. Tapi droe bék sampai teujadi lagée nyan malée teuh. Ieu ligop. Ha, até pakon geutanyoe leumoh, inoe ijeuet hina igop, ijeuet caci maki igop, ijeuet tantang igop, kana di eu tanyoe karu sama keudroe-droe. Maka di lôn, lôn cegah bék karu sama keudroe-droe, kon teumakot keu si Imran Pasé. Peue tateumakot keu aneuk miet nyan? Kon nyan ilôn peugah, hana peureulée tateumakot. Tapi keu bansa teuh harôh tahormati, harôh tamuliakan, bék teujadi bentrok. Malée teuh nyan tajaga. Awaknyan memang ulée ka kuto, tapeugleh bacut-bacut. Nyan syedara-syedara lôn, jeuet lagée nyan tong, lôn ateueh nama Teungku Syeki, ka lheueh lôn peugah demi Allah lôn hana peurintah dari Rasul mantong, demi Allah lôn hana pernah jeuet keu seutap nyoe seutap jéh, lôn demi Allah lôn hana pernah lôn pajoh gaji dari pemerintah peue mantong. Nyan nyang peureulée lôn peugah bahwa lôn clear, lôn hana sapeue-sapeue, tapi nyoe clear lôn peubuet untuk kepentingan bansa lôn. Nyan peue jijeuet meusumpah awaknyan bahwa lôn na sebagai apa, teubiet data. Nyan lôn peugah. Jadi hana peue lôn panyang lé, ha, awaknyan inoe ka lôn peugah, bék tapeugah sumpah gob, sumpah droe ka lôn, bék tapeugah sumpah droe, sumpah geutanyoe di muek lé jih. Nyan keuh tanda-tanda pengkhianat, nyan tanda-tanda cuak, nyan tanda-tanda teungoh dukong para pengkhianat. Na jeulaih lôn peugah, bék juga lé komen, bék lé balah-balah, tapi lôn hormat kepada droe-droe nyoe mandum. Lôn peumulia nyang ka lôn tanggapi, kon lôn tanggapi si Imran sendiri. Lôn respon atas permintaan-permintaan droeneuh bahwa neuyue komen, neuyue peue kheun neutanggapi saboh, bék meurajalela jih. Ha, nyan göt, masukan göt, maka lôn jih. Ha, jadi nyang keu lagée nyan, nyan syedara-syedara lôn nyang ka lôn peunuhi permintaan droeneuh, ka lôn komen. Nyan teuk berkembang lom laén teuk. Ka ipeugah hayeue that jih ni teuk, terserah. Tapi bansa Aceh mandum hayeue, kecuali nyang ka jeuet keu cuak, kecuali nyang ka jeuet keu pengkhianat, nyan geutanyoe harôh tapisah droe teuk. Berarti kon tameupaké tapisah droe ngon cuak-cuak nyan, ngon pengkhianat nyan, geutanyoe tajak nyang jalur droe teuk, jalur nyang ka geutitép oleh Teungku Muhammad Hasan di Tiro, Teungku Abdullah Syafi'i dan rakan-rakan, bahwa mandum anggota GAM dan rakyat simpatisan beumeusaboh droe, bék na peucah beulah, bék na caci maki, bék lé na dawa-dawa, tafokus bak tanggai 26 buleuen 3 2021, geutanyoe teutap tapeutreun Malik Mahmud nyang ata jidukong, ata si Imran dukong, dan tapeutreun Muzakir Manaf sebagai panglima ata jidukong dan setuju. Laén geutanyoe hana tabahas. Dan si Nova, si Nova tapeutreun cit. Nyan ka lakée tuntot bak awaknyan mandum. Nyan hanjeuet tabiarkan awaknyan mandum. Nyan keu lagée nyan, demikianlah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.